Karai Kasang lata la hkrum sai amyu re ai hte maren, laga ni hte n bung ai hku na, Yehowa Karai Kasang a ga hpe madat mara ai asak hkrun lam hte e anhte matut na hkawm sa ra na re. Rai yang she anhte gaw chyeju daju ni tai na me, anhte kaw na me e chyeju ni gaw matut manoi laga amyu ni kaw mung ginlen ai ni tai na re ai. Alu ai jahpawt manap rai u ga, dai ni kalang mi bai, tsawra ai KBC hpung shawa ni hte rau kalang bai, Karai Kasang a mungga hte e n-gun n-tsam jaw na ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn ga ai law. Dai ni anhte arau sha jawm madat hkam la na mungga hpe e, Karai Kasang a chyoi pra ai amyu ngu nna ga baw jaw da nga ga ai. Mahta ai Chyum laika gaw, Jaw Jau laika, daw kaba 19, daw ji 2 hte e, Petru a shangun dat ai laika 1, daw kaba 2, daw ji 9 kaw na me e, 10 lapran kaw na rai na re. Shawng nnan, Chyum laika hpe shawng hti na re. Jaw Jau laika, daw kaba 19, daw kaji 2. Israela kashu kasha ni a shawa hpungting hpe ning ngu tsun u, nanhte a Karai Kasang, ngai Yehowa chyoi pra nga nngai majaw, nanhte mung chyoi pra nga mu. Ndai mungga hta mahta na me e, Karai Kasang a chyoi pra ai amyu ngu ai ga baw npu kaw e, anhte jawm myit mang let e, Karai a mungga hpe e jawm madat hkam la ga. Ndai ga baw hpe yu dat ai shaloi, anhte lam yam lahkawng hpe e anhte mu mada ai, shawng nnan gaw amyu ngu ai hpe mu ai, hpang langai na ga si gaw chyoi pra ai ngu ai ga si, dai ahkyak ai lahkawng hpe e, ngai hku na htawng madum mat wa na re. Shawng nnan na ndai amyu ngu ai hpe e yu dat ai shaloi, ya na anhte a ndai hpang daw de e, anhte amyu hte seng na me e, anhte jahkying hkying jahta ai, bai na me e, jahkying hkying anhte a ndai shiga hkan e mung, anhte shada jahta hkat ai hkan e mung, amyu ngu ai a lam hpe e anhte gaw ndai hpang daw de grau nna jahta wa ai ahkying aten rai wa ai, shada mung jahta ra ai ahkying aten, anhte a masa hta hkan nna anhte rai wa ai, ngu ai hpe e mu mada ai. Rai yang gaw, anhte Chyum laika kaw e amyu ngu ai hpe e, Karai Kasang gara hku, Karai a masa hku na me e, anhte gara hku chye na mai na ngu ai hpe e, shawng na daw kaw e, kachyi mi Chyum masa hte e, kachyi mi hpyen ai lam hpe galaw na, dai hpang gaw anhte ndai amyu ngu ai kata kaw e, anhte chyoi pra ai ngu ai hte e, gara hku chyoi pra ai asak hkrun lam hte e, anhte gara hku na matut hkawm sa na ngu ai hte e, bai mahkri shawn re na me e, dai ni nu wa hpung masha ni hpe e, n-gun jaw ai lam, mayu ai lam re ai. Rai shaloi gaw, anhte Chyum laika kaw gaw, grau na gaw, ga shaka dingsa kaw gaw, amyu ngu ai ga si hpe gaw, anhte Hebre ga hkum shi a madung ga rai nga, Hebre ga hkum gaw, gwai ngu nna tsun ai re ai. Rai shaloi gaw, amyu ngu ai gaw, anhte Ningpawt Ninghpang kaw na anhte hti mat wa shaloi, Ningpawt Ninghpang 1, daw kaba 1, daw ji 11 ram du hkra gaw, Yehowa Karai Kasang gaw amyu langai hpe e laksan masat na me e lata da ai lam n mu mada shi ai. Rai timung, daw kaba 12 de e anhte matut hti wa shaloi gaw, Karai Kasang gaw Abraham hpe lata la ai kaw nna me e, amyu, Israela amyu ngu nna me e, nnan hpang nna me e, amyu a lam hpe e shachyen ai hte hpawn rai nna, amyu kaba shatai na, gumring gumrap sharin na, bai na me e, shaman chyeju a daju tai shangun na, ngu ai ni hpe e, anhte Chyum laika kaw na, ndai Ningpawt Ninghpang, daw kaba 12 kaw na, daw kaji 1 kaw hti matut manoi hti dat ai hte na, anhte amyu a lam hpe e, anhte mu mada lu ai. Dai a marang e, anhte gaw, daw kaba 12 a shawng daw na aten hta e gaw, anhte gaw, amyu ngu ai hpe gaw, dan dan len len hku na, anhte gaw, chye na, n chye, n lu chye na ai. Hpa majaw i nga yang gaw, n nga gaw n re, nga gaw nga ai. Rai timung, Karai Kasang a lata la ai amyu ngu nna me e, ndai, shi a ndai hkrak tup hku na chye na nga na lam gaw, daw kaba 12 kaw she re ai, ngu ai hpe e anhte mu mada lu ai. Rai shaloi gaw, ndai gaw yu dat ai shaloi, Abraham hpe Yehowa Karai Kasang a Ura kaw na e, shi a mare kaw na, Ura mare kaw na e pru wa nna me e, dai mare kaw na pru wa nna me e, shaman ai hte e, ndai Hkanan mung hte e sa wa na matu matsun ai hte hpawn, amyu kaba shatai na lam hpe e tsun ai hpe e anhte mu mada lu ai. Dai hta e hpa baw i nga yang gaw, ndai Chyum daw hta e anhte yu dat ai shaloi, nang hpe shaman ai ni hpe ngai shaman na, Abraham hpe tsun ai ga rai nga, nang hpe dagam ai ni hpe ngai dagam na, ngu ai. Na a amyu gaw gumring gumrat nna me e, lamu ntsa na shagan ni law ai zawn, zaibru jang na zaibru ni law ai zawn rai nna me e, nang hpe e amyu kaba shatai na, ngu nna me e, shi hpe e, Abraham hpe e, amyu langai a ndai kaji kawa hku na me e, kalang ta masat ai hte hpawn shaman ai hte e, kalang ta Karai Kasang a ga sadi hpe e, kalang ta dazik dawk ai hte hpawn re nna me e, tsatsam ai magam bungli hpe e, Yehowa Karai Kasang galaw ai, ngu ai hpe e, ndai Ningpawt Ninghpang 12 hpe e anhte hkaja dat ai shaloi mu mada lu ai. Rai yang, anhte dai ni amyu a lam hpe e anhte grai tsun wa aten hta e, tsun mung tsun ra wa ai aten hta e, anhte amyu lakung langai hku na gara hku nga na, anhte Karai Kasang lata la ai amyu ni hku na anhte nga pra sa wa shaloi, gara hku rai na, ngu ai hpe e yu dat ai shaloi, anhte gaw ndai amyu langai hku na Karai Kasang lata la sai hpe e anhte hkam la sai re ai. Karai Kasang a chyeju san san hte e, anhte amyu langai hku na anhte mungkan ntsa kaw e nga pra sa hkrung ai aten rai nga ga ai. Rai yang gaw, anhte amyu langai a lit, amyu langai tai ai, Karai Kasang ra sharawng ai amyu langai tai ai a manu hpe atsawm gaw chye nga ma kun? Shing rai, Karai Kasang lata la ai amyu re ai hte maren, lata la hkrum ai amyu hku na, anhte langai hkrai a manawt dingsawt ni wa, Karai Kasang ra sharawng ai hku wa gaw re kun, ngu na anhte hta e ga san ni law law pru wa ai. Re shaloi gaw, ndai kaw e Abraham hpe e, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai, na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai, ngu na tsun da ai ga hte maren, dai ni anhte hpe e Karai Kasang gaw amyu langai hku na lata la ai ngu ai kata kaw e shaman ai hte dagam ai lahkawng hpe e kalang ta e kapyawn na me e tsun da ai. Rai shaloi gaw, ndai hpe e yu dat ai shaloi gaw, lam yan lahkawng hpe e anhte myit na lam nga ai. Dai kaw e langai gaw hpa baw i nga yang gaw, Karai Kasang lata la ai amyu hte laga amyu, Karai Kasang hpe n chye ai laga amyu ngu ai lahkawng a lapran kaw e, rai yang gaw, anhte gaw lata la sai amyu ni re sai re majaw, laga amyu ni hte anhte gaw laklai ai hku na asak hkrung ra ai, ngu ai hpe e anhte mu mada lu ai. Rai shaloi gaw, laklai ai hku na asak hkrung ra ai, ngu ai kata kaw e, laga amyu ni hte anhte gaw n bung ai, anhte gaw grau ai, anhte gaw grau na greng ai, ngu ai maga de gaw daram n rai nga ai, ngu ai hpe e, ndai kaw e mu mada lu ai. Bai na me e, matut manoi ndai Ningpawt Ninghpang 12, daw kaji 1, 2, 3 kaw e tsun da kaw e, ndai amyu kaba shatai na ngu ai kata kaw e, nang hpe shaman ai hpe e ngai shaman na, nang hpe dagam ai ni hpe e ngai dagam kau na, ngu hpe e lahkawng hpe e, lam yan lahkawng hpe e mu mada shaloi gaw, Karai Kasang a yaw shatawng shada ai lam npu kaw e, anhte amyu langai hku na nga pra sa wa ahkying aten hta, gara hku nga pra na, anhte chyeju daju ni tai na matu ahkaw ahkang Karai Kasang gaw jaw da chyalu re ai. Dai hte maren, anhte gaw chyeju daju hku na anhte a asak hkrun lam gaw, kaja wa gaw, ndai hku re na gaw, asak hkrung hkawm sa nga kun, ngu ai gaw, anhte dai ni hkyak hkyak, anhte langai hkrai ga san san ra ai, langai hkrai myit mang ra ai lam rai nga ga ai. Rai shaloi gaw, Pru Mat Wa Ai Laika daw kaba 19, daw kaji 5 hte 6 kaw e anhte yu dat ai shaloi, chyeju daju tai na, shaman ai amyu ngu ai tai na, grau na chyoi pra ai amyu ngu na tai na matu gaw, langai gaw madat mara ra ai, ngu ai hpe e mu mada lu ai. Madat mara ai, kadai hpe madat mara na, Yehowa Karai Kasang, hpan da ai Yehowa Karai Kasang a ga hpe e madat mara ai ni she shaman chyeju a daju ni tai na, ngu ai hpe e ndai kaw e anhte mu mada lu ai. Dai hpe e matut manoi sha, Shakawn Kungdawn 24 daw kaji 1 kaw e anhte wa hti yu yang, ndai lam hpe e kalang bai kahtap na tsun da ai lam hpe e anhte mu mada lu ai. Rai shaloi gaw, anhte amyu langai hku na nga pra sa wa ahkying aten hta, laga amyu ni hte kayau kaya re na anhte nga ai ahkying aten hta, laklai ai hku nga ra ngu anhte chye sai. Rai yang gaw, Karai Kasang lata la hkrum sai amyu re ai hte maren, laga ni hte n bung hpung ai hku na, Yehowa Karai Kasang a ga hpe madat mara ai asak hkrun lam hte e anhte matut na hkawm sa ra na re. Rai yang she, anhte gaw chyeju daju ni tai na me, anhte kaw na me e chyeju ni gaw matut manoi laga amyu ni kaw mung ginlen ai ni tai na re ai, ngu ai hpe e shawng na nambat langai hku na anhte myit mang sa wa na matu re ai. Lahkawng hta e anhte gaw chyoi pra ai amyu ngu hpe anhte bai myit yu ga, chyoi pra ai ngu ai ga si gaw anhte Hebre ga hkum hku na gaw anhte gaw kadosh nga tsun ai rai nga ai. Rai shaloi gaw, ndai ga si hpe anhte yu dat ai shaloi gaw, chyoi pra ai ngu ai ndai ga si a, shi a namnak gaw, gara hte adingtawk matut taw i nga yang gaw, Yehowa Karai Kasang hte e adingtawk matut ai ngu ai hpe e mu da lu ai. Rai shaloi gaw, chyoi pra ai ngu ai ga si ndai kaw e, chyoi pra ai asak hkrung lam mu ndai kaw e, anhte gaw chyoi pra asak hkrung lam hku nna me e, anhte a asak hkrung lam hpe e gaw gap sa wa ra ai. Rai majaw gaw, ndai kaw e Karai Kasang lata la ai amyu ni gaw, lata la hkrum sai hte maren, anhte gaw laga amyu ni hte e n bung ai, grau na laklai ai ngu ga le, i n bung ai ngu gaw, grau na laklai ai, grau na me e dawn jan ai, laga ni hpe e woi karawt na, woi ningshawng ai amyu ni tai wa na matu gaw, anhte gaw Yehowa Karai Kasang hte e grai pri nem ai hkuhkau kanawn masum lam anhte kaw e nga ra ai. Rai yang she, anhte gaw masha amyu ni hpe mung shaman chyeju ginlen ya lu ai. Shaman chyeju yawng a daju ni ngu ai amyu hku na anhte tai wa na ngu ai hpe e anhte mu mada lu ai. Rai shaloi gaw, gara hku laklai hkrai anhte nga na ngu ai hpe yu dat ai shaloi gaw, anhte chyoi pra ai tara hpe e anhte hkan sa ra na re. Rai shaloi gaw, chyoi pra ai tara ngu hpe yu dat ai shaloi gaw, anhte gaw tara kanu 10 hpe kalang dat myit dum dat na re. Re ai, jaw ai. Chyoi pra ai tara kanu 10 ndai hpe e anhte gaw hkan nang hkan sa nna me e, amyu langai a gawng shing-yang hte hpring ai hku na, bung pre ai hku na, sari sadang hpring ai hku na, anhte nga sa wa na grai ahkyak ai. Rai shaloi gaw, ndai chye pra ai tara ngu ai tara kanu 10 ting hpe e, anhte azing yang chyawm me gaw n tsun sai. Dai hpe e anhte lam yam garan dat ai shaloi gaw, lam lahkawng hpe wa mu ai. Langai gaw hpa baw i nga yang, Yehowa Karai Kasang a ga hpe madat mara ai hku nna chyoi pra ai amyu ni tai wa na re. Lahkawng gaw hpa baw i nga yang gaw, anhte ndai tinang a htingbu wa hpe e, tinang a hkum hte maren tsawra ai ni rai yang she, anhte gaw chyoi pra ai amyu ni ngu nna tai nna me e, shaman chyeju a daju ni, shaman chyeju hpe e anhte kaw na ginlen mat wa ai chyeju daju ni tai wa na re ai, ngu ai hpe e, ndai kaw e mu mada lu ai. Re majaw gaw, anhte gaw Karai Kasang lata la sai amyu ni rai sai hte maren, Yehowa Karai Kasang a ga hpe madat, grau nna me e chyeju daju hpe e myit dum re nna me e, tinang a makau grup yin na htingbu wa hpe e tsawra re nna me e, anhte a shani shagu na asak hkrun lam, anhte a nga pra masa lam, anhte a mung masa sum masa, hpaga yum ga masa lam ni yawng hta e chyoi pra ai amyu langai a sat lawat hku na anhte hkawm sa na matu, dai ni nu wa hpung masha ni yawng hpe e, ndai Karai Kasang lata la ai chyoi pra ai amyu ngu ai ga baw npu kaw e, anhte ndai ngai hku na me e n-gun jaw ai lam re ai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya rit ga.